birta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Niphai 11 2025, Nahorsala Rongbong Terang ME School along nampi ingnar kevang pen midday meal ahem tonglap ajok osomar atum an cholongledet. Lakha number 25 Nilip constituency keparlo Nahorsala Rongbong Terang ME School along an ketun ahem nampi ingnar tonglap ajok kesung kachetong nang. Pinpur dam-e Nahorsala ahavar lake Forest Reserve mate nampi pen tebok het ajok aningkanvang ason thakthak ningkreng lapen barla apor lote nampi ingnar kevangver pen ajok rong arat atum akesung chetong nang aphong aphonglo. Jasemet hem ketong pi-et titi pen ajok ongdung atum kesung chetong nanglo. Lason thakthak sitame nampi ingnar rong arlo kevang pen Nahorsala ME School along an ketun ahem tongtekang lap pen ajok lo kecharli osomar atum sitame anerlo apor school along an cholongledetlo. Hadak kedo arat atum pen le klardak alamthe arjupon sinang. Borlangso pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Aphrangsi nangli men ke? Neli men ke Lolita Engtipi pulo, neli dak Nahorsala Rongbong Terang ME School along neli bang ketun kedang abang lo. Lasi kave apor along baji 7 apor tangho ajo anke jonthom ingnar vang masi anke lahai hem abang nangtong laplo, anke lasi sang gotei han an bench desk anta kadokave ta kaheno abostu abang do-olo. Lasi neli sitame pini ke jo osomar aphan sitame an pini sitame neli heta tun pilongledetlo, alam abang ke jo lalo. Kitchen tong railo. Hasi pini hin nahok lama pini bang osomar aphan lapuson ketun kedang athu klem pilongledetlo. Oh, klem pilongledetlo jo lasi. Anke tun nangpo athai sitame avedetlo. Anke lasi pini bang ke tun longledetpo bon neli sita he. Sang pini kanahok. Sang pini ta kanahok do-olo. Mane kasu harlung gotei anta hingno laplo, kaheno si ke-onglo. Hadak neli Education Board Chairman George Rongpi aphan kopine kachiningri dunji ason do ma? Oh, la sir atum aphan si lahai ason abang ke mane thekte non mat pini nangpite pusi chiningri dunlo he jo neli to ahin pen ke. Ke non mala ode pulote osomar aphan ke midday meal ke pilongledet. Pilongledetpo jo osomar aphan sitame. Lale he jo. আৰু মই স্কুলৰ প্ৰধান শিক্ষক, মই ভৱানী বল্লভ গোস্বামী। যোৱাকালি আমাৰ ঠিক সন্ধিয়া 7মান বজাত এই ৰিজাৰ্ভৰ পৰা দুটা হাতী আহি আমাৰ কিটচেনটো সম্পূৰ্ণৰূপে ভাঙি পেলালে। এতিয়া আমাৰ বহুতখিনি বস্তু লোকচান হৈছে, ইউটেনচিলো ভালেমানখিনি আমাৰ যিমানখিনি আছিলে প্ৰায় ভাগি গৈছে। এতিয়া আমাৰ বহুত সমস্যা হৈছে। আপোনালোকৰ যোগেদি আমি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষক জনাওঁ, অনতিপলমে যাতে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীখিনিক আমি আকৌ mid day meal খুৱাব পৰাকৈ আমাৰ কিটচেনটো যাতে সোনকালে বনাই দিয়ে। Oh, sir, department কাৰণে already approval? Department ফালে মই অলৰেডি ইনফৰমেশ্যন কৰিছোঁ। তেওঁলোকেও ইনস্পেকশ্যন কৰিমহি বুলি কৈছে। আহিছে নে নাই জেগাত? ইয়াত অহা নাই এতিয়ালৈ। অহা নাই। এতিয়া খবৰ দিছে, ডিফুৰ পৰা অহাটো টাইম লাগিবতো। আৰু BMC sir ফালেও খবৰ কৰিছোঁ, মই কালিয়ে খবৰ কৰিলোঁ। ক্লাষ্টাৰটো খবৰ কৰিলোঁ, চবফালে খবৰ কৰিলোঁ, খবৰ দিলোঁ। হাতী অহাটো প্ৰথম আহিছে নে, নে সদায় আহি থাকে? নাই, সদায় নাহে। আগতে একবাৰ আহিছিলে, আহিছিলে যদিও এইটো চাইডেদি ফেঞ্চিং ভাঙি ইফালেদি পাৰ হৈ গুচি গ'ল। তেতিয়া আমাৰ একো অনিষ্ট কৰা নাই, মানুহবিলাকে অলপ গম পালে মানে খেদিলে। কিন্তু কালি আহোঁতে মানে ওচৰৰ মানুহবিলাকো কোনো ওচৰত নাছিলে, চব বাহিৰতে আছিলে। অহাটো ঘৰত অলপ দেৰি হয় মানুহবিলাক। আহি পেলাইহে পাইছে যে হাতী ঘৰ ভাঙি দিছে, এইটো কিটচেন ভাঙিছে বুলি। তেতিয়া মানুহবিলাকে খেদিছে আৰু। ছাৰ, এইটো স্কুলটো ফৰেষ্ট ৰিজাৰ্ভৰ পৰা কিমান দূৰমান হ'ব? ফৰেষ্ট ৰিজাৰ্ভৰ পৰাতো বেছি দূৰ নহয়, নিয়াৰ 1 কিলোমিটাৰ। 1 কিলোমিটাৰ, বিজুলী ফৰেষ্টৰ পৰা। Sir, Nilip Education Board Chairman George Rongpi information. আমি BMC ফালে ইনফৰমেশ্যন কৰিলোঁ, BMC সকলোকে ইনফৰমেশ্যন দিম কৈছে। আৰু লোকেল MAC কমিটিৰ পৰা? খবৰ দিম বুলি কৈছে BMC ছাৰে। সকলোকে জনাই দিম বুলি ক'লে। ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট কেইটা আহিছে? অহা নাই এতিয়ালৈকে। এতিয়ালৈকে অহা নাই। ইনফৰমেশ্যনটো দিয়া হৈছে। ইনফৰমেশ্যনটো অলপ লেট হ'ল, আমি আহি পেলাইহে দিছোঁহি। আৰু তেওঁলোকৰ কণ্টেক্ট নাম্বাৰো নাছিলে আমাৰ লগত। এতিয়া আমাৰ ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট মংগল সিং টকবিয়ে তেওঁ গৈ ইনফৰমেশ্যন কৰিলে তেওঁলোকক, কিন্তু এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই। ইনফৰমেশ্যনটো দিয়া হ'ল? ইনফৰমেশ্যন দিছে। Tulap. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.